Kulumak lishabil esili kakwa Jesucristo hoits ibaom San Mateo. Naftakolong chaklik aholbech salish nimash lokal, prochbenake uchachis hunire blish ángel, toha naftakohlak salish loklak koharibal. Chish hunire blitenamit, talachet utubak chiru, ut tarisi lihunchol, sash yankeb lihunchol chik. Holak kak alenel ketom, narisieb li karner sash yankeb li chibat, ut tishkieb li karner sash nimuk, uteb li kok chibat sash tse. Tohanak li rey tishkir reeb li kwankeb sash nimuk. Kimkesh la esh osobtisimbilesh panin yukwa. Chaniomak li nimakwal kwankilal. Kaurisimbil chokere chalenchak sash kokhlahik li ruchichoch. Wanakshin tsokakchak utshinek echikwak. Chakikwe utshek ekuga. Shin sikurujnal utshinek ulsalerochoch. Shin tuski utshinetiqib. Shin kyajerk utshinerulani. Shin kwank satsalam utkoshinerilchak. Tohuanakte chakogli tike uschol. Kakwa. Hoketa bishat qil chita tsokak ut shatkak eta chikuak malakshat qil chita chaqiqakwe shatkak eta chiukak hoketa bishat qil chimaka akochushnal ut shatkak ultaqikin malakchitustukat ut shatkatiqib tachak hoketa bishat qil chikyahat malaksatsalam ut koshat qil tachak chaqebre utlirey tishyere relik chikyal linkiere Hochinal honimal shibanochak rep linkok itzinain qashal kokeb kwe lain shibanochak tohanak tishkir kwi rep likwankeb sa tseu elenqesh chiku ma uzilambilesh akyuqesh salisham linkana chup kawrisimbil chokre laqtsa uteblak angel chiru panak shin tsokak chak utinkashi neke chikuak chakikwe utinkashi kekuka shin sikkochusnal utinkashi nekul erikin shin tuski utinkashi netiqib Shin kyajerk, shin kwank satsalam, utinka shinerulanichak. Tohanak te chakok kuyeban. Kakwa, hoketa bishat kilchak, chitat tsoka, chitachaki kakwe, chimaka akochna, chitustukat, chityahat malak satsalam, utinka shok angelak chaku, chakebre. Utaan tisumeb utishye. Relik chikyal linkiere, nakhochinal holimal, inka shebanu re hunak re bain, li qashal kokeb chimkokwe lain shebanu chak uteshik e bain salitok mamak chihonelik uteblitike chol teshik salihonelik yuam ratin likakwa Insa lokal kakwa